Nang a lal tho tam? Ha? Nang a lal tam? Nanu dammo hi boi nasa mo? Weh, ka tiang ta lom lo. Hi ding. Gari din ko ka sa nung lo pe. Pi min gari to choi pi dan sa da. Nanu na ngai ji am jan le, na problem ji am? Jan le na ka ji am? Ha? Na gollhang tam le? Ha? Na gollhang tam? Kei nei ngai jo ham? Njola chu pi tin sei tai. Ha? Njola chu pi tin sei tai. Kai po. Ne he chu. Kai pai. Pasal le pi am? Sandal chu sut ding. Pasal le sandal kisut jeng ding. Pasal chu ipi ti ding? Ken ko kibu ding. Ka se, ka se. Nang chu pasal ni hai numei ni ham? Pasal. Pasal na? Ale koi to ni kivop ding? Ka hepo. Pasal le pasal kivop ding. Numei le numei kivop ding. Kati jo na? Mama ka loi ho, papa ka loi ho ko na. Nang sanga di ko ajo u ahi. Kati ham? Pi ding a. Na kichat nuam. A kicha poi. Na kicha nam. Nge ru ni ham kati le. Sumu la yu mo wa. Mi khat nin ka bottle nei la pi a. Ati a, a bana chu. Hai, ni chai dak kati jeng na. Na sat chu na. Nei pi phat na. Nan pi lo le la. Kan la pi jeng nei. Aha. Baba nei kicha nam? Ken ang. Pi dinga ka kicha da. Ina. Ka loi ho, ka loi mi khat nin ka bottle nei la pi. Ka la pi chu nei kichat nam. Tu chang. Na sa kan sa dan. A chu ti le mi na voi je tai to o le. Na mi na vo siam. Koi ho ang? Ka loi ho, a ho, pi ding, ho, ho. A ho ka vo ji. Pi tin na vo ji. Ka bo. Ne de. Tin na vo ji. Classroom a mi na vo ji mi to na kina ji na. Iti a ong? Ama hon mi a vai ji la. School a mi to ki kina ngai lo chu. Ka ulu neo te jong a kena jiu chu la. Kena pu hi. Ha? Ama, papa,